Merhaba arkadaşlar, şimdi sizinle birlikte bu kılıcı icat edeceğiz. Bu kılıç çok değerli bir kılıç. Ninjaların kılıcı. İlk olarak aletlerle yapacağız. Nasıl mı? İşte bununla başlıyorum. Bununla keseceğiz. Koloni vatandaşı mısınız? Evet. Kaç gün kalacaksınız? 3 gün. Federasyonda teşekkür ederim. 3 gün. Teşekkür ederim. Bu da ne? Dışarıdaki tüm birimleri uyardım. Karacıdan plak geçirmeyi nasıl başardın? Mükemmel. Şimdi arkadaşlar bunu genişleteceğiz. Beni tanıdın mı? Bilmiyorum. Ama kim olduğumu biliyor musun? Hemen de seni arıyorum. Birdenbire polis seyircilerinde ortaya çıktı. Evet arkadaşlar, kılıcımız bitti. Yorum yapın ve beğenmeyi, bildirimleri atmayı unutmayın. Herkese paylaşmayı da mutlaka unutmayın. Görüşürüz.